Tutuy masangasin ito si kamasanjelu kamuko isa sekali ya kivu tua jagai Cinavu你vuvu现在进行的是第3单元，轻松说主语，奶奶的小米粽。不良留言，上次你说到你会包Cinavu，那你喜欢吃什么口味的Cinavu呢？俺妈说给那整那样的巴鲁沃鲁那Cinavu。我喜欢包芋头粉加猪肉的。整那样的阿拉Pinuvu Julian。整那样的阿拉Pinuvu Julian。是谁教你包的呢？Di mana temulu janusun da Cinavu？是奶奶教我包的。Di vuvu na temulu januan da Cinavu。Di vuvu na temulu januan da Cinavu。上次我回屏东探望奶奶的时候，她很高兴呢，她就带我去采叶子包Cinavu了。哦，你跟她去采的是吧？哦，我回部落探望奶奶，还一起包Cinavu，可以这样说。Kasmakinalan palili jai vuvu na Cinavu aman。Kasmakinalan palili jai vuvu na Cinavu aman。不良留言，跟不良阿孙。其实芋头粉的主语应该是ragrak或者balu。bagulik。那我都说阿拉吉是指什么呢？阿拉吉是指的就是烘烤过的烤过的芋头。那 vasa 就是新鲜的芋头，不一样的。真上了一课哎。那老师，你还没有跟大家分享你都喜欢什么口味的Cinavu？谢谢。我特别喜欢包小米加蜗牛。加俩整那样跟大瓦果Pino丁丁安。那么叫丁丁安？丁丁诺呀，蜗牛啊。真的哦？喂，我都说噜哩呢，我讲错了吗？没有，你没有讲错。哎呀，因为各地方的排湾族对这个都有不同的说法，所以噜哩也是可以的。丁丁或者阿奇也可以的。呀，马的那麦呀，好有趣哦！的马列短阿达，星星，你不是会做那种很像香肠的那种传统美食，叫什么？哦，你是说给那比兰？喂，好喂，我已经很会包Cinavu了，下次你可以教我们怎么做那个给那比兰吗？喂，把多罗亚阿莫诺在比里。最后呢，请你跟大家分享你今天学到的排湾族语。拜。应该有大比奶湾啊！今天的主题是奶奶的小米粽。Cinavu你vuvu。我喜欢包芋头粉加猪肉的Cinavu。整那样的balu Pinuvu Julian。是奶奶教我包的。Di vuvu na temulu januan da Cinavu。我回部落探望奶奶，还一起包Cinavu。Kasmakinalan palili jai vuvu na Cinavu aman。芋头 vasa。芋头干 araj。芋头粉 ragrak。或是balu。蜗牛有哪3种说法？可以说噜哩，或者丁丁，或者阿奇。下次我要学做血肠。Gitulaan toa kemapil no jai vili。Cinavu ni vuvu。整那样的阿拉吉Pinuvu Julian。Di vuvu na temulu januan da Cinavu。Kasmakinalan palili jai vuvu na Cinavu aman。Gitulaan toa kemapil no jai vili。赛古神哟，给你一个原住民的掌声哦！